Bismillahirrahmanirrahim. Waddat ta'ifatum min ahlil kitabi law yudillunakum ta'ifatun niku mad wajib mutasil panjange 6 harokat utawi 3 alif. Waddat ta'ifatum min ahlil kitabi law yudillunakum niku tanda wakofe napa teng mriku? Tanda berhentine napa? Shad lam napa jim? Napa qaf lam? Napa? Qaf lam. Napa shad lam? Nggih, teng kitab kula teng mriki shad lam. Nek qaf lam niku singkatan saking al waqfu aula. Langkung sae mandeg. Nek shad lam singkatan saking al waslu aula, leuwih sae diterusaken. Nah, berarti niki angsal kali-kali ya. Wonten sing shad lam, wonten sing qaf lam. Nek sing ja jim niku berarti jaiz ulih mandeg. Nek napa malih sing to napa iku mutlak. Nek mim malah ketaipun mandeg waktu lazim. Kita terasakan wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tashhadun. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tashhadun. Ya ahlal kitabi lima talbisunal haqqa bil batil wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun. Ya ahlal kitabi lima talbisunal haqqa bil batili wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun. Wa qalat ta'ifatum min ahlil kitabi aminu billadhi unsila 'alal ladzina amanu
wa qalat ta'ifatum min ahlil kitabi aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu wajhan nahari waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu wajhan nahari waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Sadaqallahul azim. Nah, kita bahas maknanya. Waddat ta'ifatum min ahlil kitab. Wadda yawuddu wuddan mawaddatan. Nah, ini panjenengan sampun akrab kali istilah mawaddah nggih. Biasanya nek wonten pernikahan niku napa? Nggih, semoga samara napa sakinah mawaddah rahmah. Apa mawaddah niku artose? Mawaddah niku seneng. Seneng. Senang. Waddat ta'ifatum min ahlil kitabi Aitamannau. Terus mriki sebab turun ayat niki dipun terangaken walamma ja'al yahudu ba'da sahabat ilal yahudiyah, nalikane bareng wong-wong Yahudi mendakwai ngajak-ngajak sebagian sahabat ken beragama Yahudi. Terus agama Yahudi, agama Nasrani ingkang dipun sebat wonten lakukan kali asma sanes menika ahlul kitab. Niku tiang ahlul kitab agamane Yahudi Nasrani niku merupakan agama samawi sing memang berdakwah, didakwahkan, disampaikan. Itu mriki sebab turun ayat niki wonten tiang-tiang Yahudi Madinah ngajak sebagian sahabat ken derek agama Yahudi. Waddat ta'ifatun aitamannau, ngarep-arep kepengin idlalakum ya gue nyesataken nyasaraken kowe kabeh birruju'i ila dinihim men pada balik maring agama mereka hasadan wa baghyan krana iri lan gething, atau bahasa Indonesianya dengki. Hasad niku dengki. Waddat ta'ifatun kepengin segolongan, boten sedaya, segolongan dari ahli kitab nggih menika agama tiang-tiang Yahudi utawi tiang-tiang Nasrani lau yudillunakum ya gue pak kepengin nyasaraken kowe kabeh men pada bali mering agama mereka. Alasan apa? Hasadan krono iri utawa dengki. Dengki niku napa? Iri niku napa?
SMS. Seneng angger ana wong liya susah. SMS seneng melihat orang lain susah. Utawa susah melihat orang lain seneng. Niku drengki. Lan wonten surat Al-Falaq nggih. Dipun pesen kita pertama ampun ngantos kenging korbane wong sing dengki. Nomor kali ampun ngantos kita gak ada sifat dengki. Iyyakum wal hasada fa innal hasada yaqul hasanat kama taqulun narul hatab. Kowe kabeh aja ngasih dadi wong kaya kowe. Tanggane seneng alhamdulillah melu seneng. Moga-moga ngemben bisa diwehi seneng. Tangane susah ya aja melu seneng aja seneng. Kabus. Sebab sifat dengki niku menghabiskan kebaikan. Kama yauna atau kaya dene geni bakar menghabiskan kayu bakar. Pun dipun terangkan kata-kata pilih salah setunggaling penyebab tiang Yahudi Nasrani. Dados ceritanya sing niku nalikae Nabi Muhammad dereng lahir niku teng Madinah wonten suku tiang-tiang Yahudi Nasrani. Napa suku khususipun suku Yahudi Khazraj kali Aus napa nggih sing sering musuh-musuhan. Terus masing-masing nganceme angger sing siji kalah awas ya ngemben. Angger nabine sing anyar wis diutus, wah mesti bakal kalah katune niku. Suku Aus suku Khazraj niku sering bermusuhan. Kalah yang ngomong kaya gue sijine ngomong gue. Ananging bareng Nabi Muhammad pun dipun lairaken, pun mohon diutus, mereka kaum Yahudi Nasrani mboten purun tumut, mboten ngandel. Kaya napa? Sebab mereka niku berharap nabine saking golongan mereka. Cara kita meneh wong Jawa lah, wong Jawa lah, sidak bebeh. Padahal janjane sami ngertose. Malah tiang Madinah, tiang Arab Madinah sing sanes Yahudi Nasrani sing bareng krungu ih kaya wong pada musuh-musuhan ngomongan nabi-nabi iki kena berita jare anak wong lahir kene nabi lahir nang Mekah jajal yu pada selidiki kaya ngapa ternyata malah kaum Ansor sing akhiripun yang Madinah niku ingkang derek dakwahipun Rasulullah SAW niki hasadan kuli ora gelem manut ora gelem melu karena merasa iri dengki karepe sing nguli nikmat mereka ternyata malah orang Arab, orang Mekah niku. Jadi bahasane ngerti, janjane dheweke ngerti salah tapi ora gelem ngaku salah malah ngarep-arep wong men melu piyambakipun nggih. Wa ma yudilluna illa anfusahum ay la ya'udu wa balu dzalika illa alaihim id yudha'afu bihi adzabuhum wa ma yudilluna lan mereka para sebagian ahli kitab itu tidaklah menyesatkan ora nyasaraken illa anfusahum kejaba nyasaraken awake dhewek ay la ya'udu wa bala dzalika ora bakal balik sing kaya mengkono illa alaihim kejaba baluki awake dhewek krono bakal dipun lipat gandakan siksane wa ma yasurun ay wa ma yaftinuna dzalika ning mereka ora pada sadar ora pada rasa. Dapat dipahami kita di Indonesia juga bahwa orang-orang ahli kitab atau orang Nasrani Yahudi itu sangat ingin napa malih kalau wingi wonten kula nderek napa nggih nonton videone Kiai Profesor Syahrul napa nggih saking Surabaya kok wonten fatwa bahwa kepada orang-orang non muslim aja disebut kafir gemletek banget menika. Lah wong istilah kafir pertama kan pun nate dijangaken nggih teng Quran mawon Gusti Allah matur wonten surat Al-Kafirun.
Oh, dipunterangkan bahwa orang kafir itu ada dua, yaitu orang non muslim atau orang yang mengkufuri nikmat. Wong Islam ning orang nyukuri nikmat lah, itu juga kafir nikmat sebutannya. Jadi kula mun nate ngupload video judulnya jangan alergi dengan istilah kafir. Biasa saja, bukan untuk menghina, untuk membedakan bahwa ini wong non muslim ya kafir, istilahnya bukan orang Islam. Jangan orang pro non Islam, jangan sebut kafir, itu biasa saja. Bahkan juga ada kafirun nikmah. Nah, orang-orang non muslim utawi orang ahli kitab ini dalam keinginan mereka itu kita supaya ikut mereka, malah kata Profesor Sahrul ini, lawang mereka malah menyebut kita malah lebih rendah. Dalam kitab sucinya mereka disebut bahwa orang yang tidak mengikuti ajaran mereka disebut domba. Domba apa kudus? Nggih, dados wong Islam di kitab suci mereka disebut wedhus-wedhus sing kesasar. Sing kudu dislametaken carane tidak wae niku lho. Domba-domba yang tersesat. Sehingga para ulamanya, para ahli agama mereka itu disebut dengan penggembala. Nggih, Pak. Mulane konten ada acara napa nggih peringatan hari besar mereka, biasanya ada simbol anak wedhus, anak malaikat, anak ibune Tuhannya gitu kan. Jadi kita orang Islam disebutnya domba-domba, wedhus-wedhus. Mas. Ya wis ngono bodoh-bodoh lah, tapi kita nggak usah ikut-ikutan. Maksudnya di sini dijelaskan bahwa keinginan mereka untuk menyesatkan kita itu dengan berbagai cara. Ana sing mungkin diwadani, ana sing mungkin dibantu secara keuangan, ekonomi, ana sing di beasiswa di sekolahna, macam-macam dari S2, S3 dan sebagainya, berbagai macam cara. Tetapi Allah mengatakan bahwa kalau kita ini memiliki ilmu ihtadaitum, kita mboten bakal katut. Mulane menjadi hal sangat penting bagi kita umat Islam harus menjadi generasi sinten mawon khususipun yang tasih ada kesempatan ihtada niku kula maknai mendapat petunjuk karena keaktifan kita mencari petunjuk. Mboten meneng baen nggur Gusti Allah nunjuk niku diwehi petunjuk, mboten. Kita berusaha gimana kok belajar sehingga kula wasiat dumateng kula piyambak lan para jamaah sedaya lan sinten mawon ingkang saged dumugi dakwah niki, orang Islam itu bahasanya itu kan tadi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sampai mati benar-benar kecuali dengan memang dalam memahami, mengerungkepi, meyakini, memegangi Islam. Keyakinan pokok kita yang harus ditanamkan, al-islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu ajarannya itu enggak ada yang lebih baik selain Islam. Kalau kan namun cerita agama yang aturannya paling lengkap Islam, dari bangun tidur sampai mau tidur lagi. Kalau nate nulis tesis tugas teng Malang nalingne kuliah, seluruh agama kan mengatur kehidupan manusia dari tidur sampai tidur lagi. Ini tuh dosen saya non muslim ngasih komentar, apa kamu yakin? Niku kan kula mikir jane wong beragama mesti ya aturan agamane ya nu ngatur kabeh mbok. Nyata dari Islam niku nggih Islam nggih. Badhe sare, badhe tilem wonten wulangane kowe nek karep turu kudu disit, golek iki disit, masa ndonga dan sebagainya kan. Tangi turu ya ini nganti bahasane arep kamar mandi ben aturane kan terus niku. Sehingga perlu ditanamkan
kita meyakini bahwa ajaran Islam paling tinggi, paling lengkap, paling bagus. Tapi nek mboten gadah ilmune, apa iya loh? Kepriwe ngreki? Makanya kita harus punya tekad apa-apa, melakukan apa, mestinya harus berpikir nek cara ajaran Islam kepriwe. Allah jelas mengatakan kul hal yasawil ladina ya'lamun wal ladina ya'lamun. Sing ngerti karo sing ora ngerti ya ora padha. Sehingga kula berpikir mangkin iki bahwa untuk membekali kita dan putra-putri kita tentang ajaran Islam, pertama karena memang pegangan kita Al-Qur'an dan hadis. Dijamin siapa saja yang berpegang teguh kepada ajaran Al-Quran dan As-Sunnah ora bakal kesasar selawase. Kan jadi mestinya menjadi ketentuan bahwa berarti kita harus memahami Al-Quran dan As-Sunnah, sehingga minimal sampai putra panjenengan nek pun panjenengan pun kadung lah umpamane. Lah nyong wis kadung tua, kadung tua. Ampun diwarisaken dhateng putra-putri sing tesih nom. Taus kamben kaya nyong bae dening ya urip. Dene nyong ora ngerti bahasa Arab ya urip. Kemudian ngatakan ya mbok itu tidak wajib. Sholat duha kok ora wajib. Senin Kamis puasa kok ora wajib. Ya ora wajib. Ora sholat dikena. Kayak wong Cina, wong Kristen ora sholat, mbok urip. Kita itu targetnya bukan di situ, tapi setelah mati nanti. Makanya paling tidak sampai tataran lulus pendidikan dasar menengah awal nek dumugi SMP niku SMP MTS nembe tesi dianggap pendidikan dasar. Kalau ingin sampun matur sebagai tiang Islam jelas-jelas amal sing paling menentukan iku sholat. Putra putri kita lan kita 7 tahun kudu wis bisa sholat. Sholat yang mboten angsal nggih bahasa Indonesia. Berarti kudu ngerti bacaan-bacaan sholat sing berbahasa Arab. Sehingga kedahipun anak 7 tahun itu pun saged. Lan janjane insyaallah secara umum sing secara normal lare-lare 7 tahun niku pun saged maos Quran asal dipersiapkan. Ini kan kula matur 2 minggu wingi. Wis kadung tamat SD, Iqra loro baru bisa bedakan huruf. Salah sapa kowe? Nah larene mboten kula ngaji, Pak. Yo. Nggih lho. Sebab menurut Rasulullah dipunjelasaken kullu mauludin yuladu alal fitrah. Saben bayi sing lahir mbuh anake sapa niku mbuh Cina, mbuh Jawa, mbuh Indonesia, mbuh Eropa. Semua itu kullu mauludin niku sapa bayi sing lahir mbuh anak kang ndi. Pada dasarnya bahkan dipahami bahwa ketika kita seorang calon bayi masih di dalam rahim dulu, bahkan masih di alam sana apa ya, belum jadi itu sudah sama Allah ditaklek bahasanya. Alastu bi rabbikum, aku ge pangeranmu kan. Wonten sing memahami nek jawabane kok mboten sanes terus niku maneh, jawabane kok sanes niku mboten bakal lahir. Nggih mungkin apa keguguran apa mboten ngantos diparingi ruh. Tapi jawabannya yang lain itu bala. Oh nggih.
panjenengan pangeran kula. Niku teng Gusti Allah diparingi kesempatan lahir. Maka begitu lahir itu fitrah. Fitrah niku napa? Dijelaskan dalam Al-Qur'an. Waqim wajhaka faqim wajhaka lid-dini hanifan fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah. Terus fitrah niku kecenderungan sanes sama kosong melompong sanes, kecenderungan untuk mengikuti agama yang hanif, agama yang lurus. Ibrahim niku makan Ibrahimu Yahudi walakin hanifan muslimah. Sehingga monggo dipun menggali sareng-sareng putra wayah panjenengan dipun targetaken minimal umur 7 tahun sampun saged maos Quran. Saged insyaallah. Bare niku nggih wong anu terus kitab suci agama Islam niku kitab suci Quran, tapi kadang-kadang kita diparingin wekdal umur ngantos swidak 70 tahun tetap mau ngerti tsumma latus alunna yauma idzin anin takoni ben kowe umure nggo ngapa bae. Nah niki. Terus mereka berbagai cara untuk bagaimana menyesatkan umat Islam agar kembali dengan ikuti ajaran mereka dengan berbagai cara. Ya tarawih antawisipun sakmenika wonten sing disarate wangken iki wonten pengawasan yang kula setel sedherek mriki antara dengan adanya diragu-ragukan, dibuat orang Islam ora pati yang gugu maring ajaran agamane. Apa ya? Apa kayak gue? Sehingga malah ada yang sebut dengan di Indonesia kencar namanya Islam liberal. Liberal gue bebas mikir ngono wae ora batasan. Agama yang main kabeh terus niku umpamane. Ya terus tanggal Quran dipenjelasakan wa ma yudilluna illa muzahum. Yang pertama, yang kedua, kita mboten badhe tersesat kalau kita memang aktif mencari petunjuk. Nggih, caranipun antonosipun kados makaten mangken iki kita pergi ke pengajian, kita mempersiapkan generasi pengganti kita agar memahami Al-Quran dan As-Sunnah. Maka yang pertama menjadi penekanan menawi kita ningali datang kejayaan umat Islam zaman-zaman dahulu itu semua ahli-ahli apapun itu yang pertama adalah belajar tentang adab dan Al-Quran. Mboten heran Ibnu Sina terkenal di seluruh dunia, mboten menung dunia Islam dong. Tokoh kedokteran itu ya hafal Quran. Para ahli-ahli yang ilmu pengetahuan apapun itu kebanyakan juga ahli Al-Quran. Jadi dari situlah kita mestinya memiliki semangat ampun ngantos keliru. Anu bocah pinter emane menaja dilebokna pondok. Aja dilebokna madrasah. Itu yang keliru Keliru karena di madrasah pelajarannya lebih lengkap daripada di sekolah menengah umum niku. Istilah bahasane kula-kula piyambak sing wingi pas ngetes lare-lare kan maos Quran teng ajeng murid baru teng MTS niku mesti rata-rata nek kula takoni cara jenengan teng bapak ke ibune. Cara Mas jenengan Pak Guru niku guru nopo? Guru agama. Sanes kula teng pemerintah ditugasaken dados guru bahasa Inggris. Ning wong kula insyaallah alhamdulillah dibekali dari madrasah sampai perguruan tinggi sampai mahat ali niku tingkate perguruan tinggi. B, nah niku B dereng patosa ngertos. Mulane dawuhe agama Islam Rasulullah ngendikan utawi wonten semangat utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu dari masih di buayan sampai mati. Nggih kados niki semangat tapi mangke niki ampun mandeg bilih ampun ngantos gak ada pendapat. Nggih bocah serengginas temen yang ngapalna cepet aja dilebokna mengering madrasah. Madrasah sekolah ampun bahasanya kan aja ning sekolah-sekolah sing ada bahasa Arab dan sebagainya. Silakanlah pilih lembaga-lembaga. Ya tergantung kemampuan, ada yang murah, ada yang mahal. Kulo jajal teng jajal kek, mah deleng gue mlebu Al-Azhar pira masih pernah di sana 6 juta 7 juta
Lu takon, "Mah, kowe ngger gledin masuk mondok nang Bogor nang Pondok Albar pira?" 23 juta apa ya? Wingi pun kula aturaken, pilih semangat kita niku bukan karena ada baru muncul kemauan, tapi karena kalau kita punya kemauan, insya Allah Allah masih jalan. Dimonggo, tapi teng mriki supados kita putra-putri ampun gampil tersesatkan oleh orang-orang yang berusaha menyesatkan, ya harus dibekali dengan ilmu. Maka ketika ada pertanyaan dari Rasulullah atau dari siapapun kepada Sayyidina Ali, "Wahai Ali, ini sing perlu dipun pahami bahwa wong sing ilmune akeh ora mesti sugih." Kan Sayyidina Ali utawa menantunya Rasulullah itu terkenal, bahkan ada syair mengatakan ana madinatul ilm. Kata Rasulullah, aku kotane ilmu, wa aliyun babuha, Ali pintunya kota ilmu itu. Waman alda ilmu falyati min babiha, siapa sing ngepen ilmu lewat Ali. Ali bin Abi Thalib pernah ditanya, "Li, nek kowe ditawani dadi wong pinter, wong ilmune akeh karo wong sugih bandak harta, pilih ndi iku?" Jawabane dadi wong sing sugih ilmu timbang harta, nggih wong sing pinter. Kan nonton cerita ana wong ora duwe ndelok wong sugih kepenak banget. Sing sugih ngomongnya ya kepenak rika. Ya wis ganti peran, jajal bertukar peran. Wis rika nek pengen ngeras ngerti wong sugih ya. Nah, ki rika tak kowe duit ora usah kakeh, 200 juta. Wis. Jajal kaya ngapa dadi wong sugih. Barang niku wong sing ora duwe diwe duit 200 juta, gari ora bisa turu. Pertama sok nang ngendi? Nomor lore nggo ngapa? Padahal selama ini nalikane urung duwe duit semono, alah ngletang nang lincak wae merem. Barang ana duit 200 juta, aduh. Ki mbasane kok wah pikirnya meneh mboten saged tilem malah. Mulane tidak ada orang yang berbahagia selain orang yang bisa bersyukur. Gitu aja. Sugih kayak apa nek ora sampai syukur mesti urip ora kepenak. Maning melarat ora bisa syukur lah tambah sengsara. Syukur niku napa? Syukur niku merasa bahwa pemberian Allah luar biasa banyaknya sambil berusaha. Gampangnya caranya para ustaz niku unduru ila man asfala minkum. Men kowe gampang syukure kowe aja dengar cara biyungku. Nur kowe ngger mlaku aja dengar kok kepaduk. Maksudnya aja ndelena wong sing kita anggap luwih kepenak, luwih angel, luwih sugih, luwih antane. Tapi ndeleng maringi sore bahasane. Niku cara syukur sing paling gampang. Nah, jadi monggo kita bekali karena memang sudah sunnatullah di sini jelaskan bahwa dalam ayat ini orang-orang ahli kitab itu menginginkan berusaha agar kita mengikuti jalan mereka. Orang mlebu agama mereka orang pasing penting aja dadi wong Islam sing main lah gampangane. Gampang sing gampang dadi wong Islam sing dituku. Napa malih tahun ini besok 2024 bahkan milih berbagai pemimpin itu kan. Milih anggota DPRD kabupaten, milih bupati, milih gubernur, nganti milih anggota DPR, nganti milih presiden. Wingi pun ate kula aturaken wonten banner gede niki kita kedah berusaha semaksimal mungkin untuk memilih calon yang kita anggap paling bagus untuk kemajuan bangsa dan negara serta agama. Ampun praktis lah, mumet temen siapa pokoknya siapa sing ngawe duit ya gue tak pilih. Bahkan ono sing nulis tulisan angger panjenengan gara-gara diwe duit 100.000 kok milih wong gue sing ngawe duit 100.000, gue regane jenengan lebih murah timbang pipis jenengan. Lah 100.000 nggo 5 tahun jajal ngono. 100.000 dibagi 5 tahun sedina berarti pira?
Orang hati 2000 pada jenengan pipis sepisan be 2000 minimal. Nggih, Mbok? Teng WC umum 2000. Dados kula pesen datang kuluan panjenengan ampun ngaji milih pimpinan sing badhe ngatur kita, ngatur bangsa, ngatur negara dan sebagainya mung gara-gara diupahi 100.000. Apa maning lebih murah. Nauzubillah. Dipikirkan karena itu akan menentukan masa depan kita, masa depan anak-anak kita. Ya monggo lah, saya tidak akan mengarahkan pilih si Anies apa si Ganjar apa si Puan apa si siapa. Tapi pikirannya jangan sampai karena berprinsip siapa bos sing bayar ya gue sing terpilih. Bayar 1.000 pada bakal lebih murah timbang pipis jenengan, masa iya? Berpikirlah bijak karena memang Islam mengajarkan agar kita itu wandur wa tandur nafsun ma qaddamat li ghad. Itu pesan Al-Qur'an. Tiap orang haruslah berpikir kira-kira apa persiapan dan apa yang sudah dilakukan untuk persiapan masa depan. Termasuk dalam hal memilih dan sebagainya. Jadi wonten mriki bahwa orang-orang yang kita meyakini bahwa wa mayudilluna illa muslim wa masyurun, bahwa mereka-mereka yang berusaha menyesatkan kita itu sebenarnya mereka akan menyelesaikan diri sendiri. Kita tidak akan tersesat kalau kita berpegang teguh kepada ajaran Al-Qur'an dan As-Sunnah. Ya ahli kitab lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tasyhadun, wahai orang-orang ahli kitab, ayat bil Qur'anil munazzal ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam antum ayat ta'lamun annahu haqqun. Wahai wong ahli kitab, nangapa kowe pada ora percaya, pada kafir maring ayat Allah, padahal kowe kabeh ya pada ngerti. Niki pertanyaan ora perlu dijawab. Maksudnya, lha wong kanu ngerti kok ora percaya kok priwi kan ora perlu dijawab, nyatane seperti itu. Mangke niki bahwa orang-orang yang mendalami ajaran agama mereka, khususnya agama Samawi, agama Yahudi, agama Nasrani, mereka semuanya yang betul-betul mengerti ajaran mereka itu, mereka mengerti bahwa akan ada nabi terakhir, Nabi Muhammad. Makanya kalau kita sebagai orang Islam, kita meyakini bahwa Nabi Isa itu salah satu Rasul, Nabiullah. Tapi mereka tidak mengakui Muhammad kan gitu. Nabi Isa kita lebih Kristen daripada orang Kristen misalnya. Kenapa? Kita mengakui Nabi Muhammad, Nabi Isa itu juga utusan Allah gitu. Nah, kenapa kamu tidak mempercayai? Ya ahli kitab lima talbisunul haqqa bil batil wa taqtumul haqqa wa antum ta'lamun. Wahai orang-orang ahli kitab, kenapa kowe mencampur adukan sing hak karo sing batil, menyembunyikan sing hak sing bener padahal kowe yang ngerti. Terus bahasane niku Nabi Muhammad ciri-cirinya diumpet-umpetaken men aja pada melu ajaran Nabi Muhammad. Ayat ta'lamun ya gitu. Ailam lima tuhlituna bil haqq wal batil bi ilqa'is syubah wa tahrifin wa tabdil. Jadi kita meyakini bahwa agama-agama sebelum Nabi Muhammad lahir, agama Yahudi dan Nasrani ya dulunya awalnya juga agama dari Allah, tapi nyatanya oleh manusianya dirubah. Lain dengan Islam, enggak ada Al-Qur'an sing salah sidik kewenangan. Karena apa? Al-Qur'an dihafalkan oleh ribuan bahkan jutaan orang Islam. Tapi agama yang lain enggak ada yang hafal kitab sucinya. Tsumma haka ta'ala nau'an akhar min makrihim wa khubthihim wa huwa ayyadharul Islam fil awal nahar tsumma yatadu anhu fi akhiril yashakun nas fi dinil Islam. Jadi salah satu di ayat 72 niki diterjemahkan nggih. Wa qala tha'ifatun minal kitab, sebagian ahli kitab ada segolongan ada yang mengatakan aminu, kowe melu-melu beriman maring kaya wong Islam. Kowe melu-melu etok-etok beriman. Awalan wajhan nahar nang apa ngerawan melu dadi menda-menda dadi etok dadi wong Islam. Waqfur akhiruh nanti engko nemburi kowe kafir. Lalu mirjun men pada mereka pada melu mengagamamu. Ini salah satu cara yang oleh Allah dikabarkan bahwa supaya orang Islam ragu-ragu dengan Islam, bahwa agama Islam agama apa baik kabeh, agama apapun bagus.
Di antaranya mereka ada yang modelnya itu pura-pura dadi wong Islam. Kathah bahkan menjadi target terutama orang-orang perempuan, gadis-gadis, ada laki-laki wajahnya ganteng, duitnya akeh, ketone wong soleh, mlebu Islam, bahkan mungkin di seremonial secara upacara, padahal dia pura-pura. Targetnya nopo? Targetnya niku bakal nggaet bocah wadon sing Islam, sing imane si lemah dibojo, kok bareng wis dadi bojone terus balik malih. Itu banyak. Makanya hati-hati, jangan mudah terpincut kepada metode atau cara yang diajarkan dalam Al-Quran yang mereka gunakan ini. Jadi cara mereka menyesatkan umat Islam, menyesatkan antara lain aminu billahi unzila ala nabi amanu wajhan nari. Kowe kulit dadi wong lawan bae tok-tok berarti tok-tok. Tujuannya apa? Liyusakkikun nas, supaya orang Islam ragu dengan ajaran Islam. Wa hadhi makidatun arodaha liyalbisu ala du'afa minan nas amrodinahum. Jadi ini tujuannya memang untuk mencampur aduk kepada orang-orang yang agama Islamnya lemah. Wa huwa nahum tusyawiru bainahum ayyadharu al-iman awalan nahar wa yusillu ma'al muslimin wa yusallu. Jadi ya salat, pokoknya jadi orang Islam lah. Ada orang-orang non muslim yang pura-pura Islam, pura-pura Islam, mempelajari agama Islam, bahkan sholatnya kadang-kadang lebih rajin dibanding orang Islam. Jamaah masjid jebule ngincer wong wadon. Misalnya wa nung ayat haru wa yusallu ma'al muslimin, mereka salat fa idza ja'a akhirun nahar, apalagi ketika sudah masuk akhir hari itu irtaddu ila dinihim, mereka kembali murtad kepada agama mereka. Liyaqul jahlah minan nas innama raddahum ila dinim itlahum ala naqisatin wa aibin fi dinil muslimin. Jadi istilahnya adalah bahwa mereka intinya tujuannya untuk meragu-ragukan umat Islam agar bisa mengikuti ajaran mereka. Ini salah satu napa nggih? Kalau kita kan nggak boleh pura-pura non muslim, kok. Boleh nggak kita pura-pura menggereja, melu ibadah? Boleh nggak? Nggak boleh. Kadang-kadang melu menggereja ngerminggu, gue main dari wong mlebu agama Nasrani. Nggak boleh kita. Tapi mereka oleh Allah dikabarkan bahwa caranya diantaranya pura-pura sebagai orang Islam. Ini yang perlu kita hati-hati. Makanya perkuatlah diri kita dan keluarga dengan ilmu-ilmu tentang agama kita. Jangan sampai menjadi target, menjadi orang-orang yang tersesatkan dengan adanya kelemahan kita karena ilmu pengetahuan yang kita miliki. Mungkin niku mawon kajian kita sampun jam 7:15. Memang niki wingi mau mulai pada siang ya. Mugi-mugi kita akhir kata punya semangat kita untuk membekali kita dan keluarga dengan ilmu-ilmu agama kita sebanyak mungkin. Di prinsipnya sing penting tansah terus berusaha belajar. Perkara nanti dapatnya apa itu urusan Allah. Rabbi zidni ilma, sing saged nambah ilmu niku Gusti Allah. Kita mung diperintah ken berusaha, ken belajar, ken ngaji. Makanya sing paling pahaman itu Allah Subhanahu wa taala. Makaten mawon kajian kita sedaya kelebatan nyuwun pangapunten, kita akhiri kanthi doa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.